Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Aññí acá gorí de onora bekkún bála asó. Alhamdulillah, aziya aññí ar mottá házir óiyi fura koumor muúntun. Hás gorí aziya ekkán bicí zoruri hotá loi onorar muúntun házir ói giyé de. Aziya añárar fúañti asé añárar uggúa Rohingya militeri bái. Aziya híbar loi aññí hotábattíri hoiyúm de, ziyán néki Mog bagiré fuañ besa kina gorér hoódde, híinor somporke aññí híbar loi aññí hotá hoiyúm. Hás gorí íbattú aññí at first ot aññí sual goríyum de, híba zasé hár átor mazé accíl de, íba hontarár átor mazé accíl de, híyan aññí fusár goríyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji bái, tuñí toó Bormár mazé accíla. Hás gorí tuñí ki militerir átot accíla de náki Mog bagir átot accíla de? Ekkán aiccá fura koumoré buzái dile bála óibo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí accílam de bái militerir átor mazé. Toi militerir átor mazé accílam de bicí cúndor gorí accílam. Mani añárar ekkán Rohingya koumor ekkán hókolla bóli óre beggúnottún cestha gorá foribó, yíanolla bóli bout din militerir átot accílam. Ji, ji, cúkuriya, hás gorí óre. Ziyán néki añárar e koume kissú bairas gola diyé de ki Mog bagiré fuañ besa kina gorér, toi eén gorér, folana gorér, eén hoiyé de asé, keme keme de asé fozzar toiyar gorí félaiye. Toi híyan tuñí toó hér accíla, militerir mazé bout mac foijjonto training mazé accíla, bout experience mazé accíla. Tuñí aziya zasé mani ho ekkán dinolla mani emergency mani kemor mazé tuñí mani házor mazé aiccó de. Tuñí yían keén Mog bagiré beser hoódde yían fura koume mani obuzá kiyólla hoódde. Ekkinicá tuñí zeddúr faro héddur koumoré buzái dile bála óibo falla de. Híyan de asé honó Mog bagiré besa kina goijjé de noó, honó kissú goijjé de noó. Híyan de asé Rohingyar ekkán right olla bóli, hók olla bóli óre, Rohingyar neta ókkole báfi sinti saiyóre yían gorí giyé. Honó mikká besa kina goijjé de noó. Yían de asé Rohingya zon foti foti fottí zonor átor mazé gán dibolla bóli óre, añárar neta ókkole, Rohingya neta ókkole báfi sinti giyé de. Ji, ji, cúkuriya hás gorí tuáñre bái. Toi bout, tuñí toó bout mac loti accíla, tuñí toó yíanttú hoódde mani cúti loiyóre mani emergency mani hame accíla de. Toi tuñí abar hoóñtte zaiba éçe? Aññí zaiyum boi bái, zaiyum boi de mone goró yíanttú 2-3 mac baade aiccí, abar zaiyum boi, mani mecánik tákiyóre zaiyum boi. Ji, ji, mani kurban baade eriya, thík asé bái, tuáñre bicí cúkuriya. Toi hás gorí tuáñttú aññí arekkán hotá fusár goijjum de, ére añárar Rohingya militeri mani hoddún foijjonto asé, ar hítarar hál haliyot hon situation or asé, híyangán mani juab dile bicí bála óibo. Hál haliyot tó bicí bála bái, de asé héçiyar abastá bála, ene ze rimma gorí abastá mani ador muhábbot goré Rohingya militeri, zin ókkol militeri mazé join óiye Rohingya fuain ókkol bicí ador muhábbot goré. Toi ore ador muhábbot goré de goré aró hítarare ki bicí ki cúndor gorí solasol gorába, mani bon no goré, honókkan ham horosor mazé de hítarare ki cúndor gorí hoóde bái tuáñra no goijjó, Borma hotát hoóde tuáñra no goijjó, añára gorí. Ebáfe tará maincóre ki goré? Giya ókkol goré. Ji, ji bái, tuáñre bicí cúkuriya, hás gorí óre e hotá yían zasé fura koumoré buzái dile híyanolla bóli, hás gorí ziyán néki fura koumottún dhoóñr asé de ki Mog bagiré fuañ besa kina gorér, ar yían zasé añárar Rohingya báindottún e dhoóñr yían hóf yían zaibó bóli acá gorír, hás gorí tuñí aziya e interview ba fura koumor fúntun hoiyó de híyanolla bóli becá bicí tuáñre cúkuriya zanair. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.